Any Halo addict guys, you. hari ini kita bakalan aku akan ajarin kalian cara buat pesawat yang paling bagus. Pertama, kalian siapkan kertas dulu. Ntar tak acain dulu nih. Tadam, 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 tadam. Aku ireng banget sih. Terus guys, bisa dulu guys. Itu. Oke guys. Nah, yang pertama kalian lecakin dulu ini kayak ini lecak ya. Kan kayak giniin. Ada dilipat tuh, udah dilipat ya. Kalian buka, kalian ambil dari satu, ini dua, tutup lagi dia kayak gini. Habis itu jangan lupa dikecilin ininya, tutupnya itu harus kecil seperti ini. Kecil ya, ini kan kecil ya guys, kita agak buram dikit. Nah gitu ya, kayak gini ya guys. Oh ada yang robek dong. Apa robek ya guys, apa ada yang robek nih guys. Tuh apa kalian tinggal lipat ini aja. Sekarang pastiin dah teka ininya. Sekarang lipat segini aja, segini ya, setekuan segini. Baru kalian tekuk lagi di sini ya, kayak sama aja kayak pesawat biasa, tapi ini lebih overpower kayak gini guys. Ntar ya guys, twing. Itu aja ya guys hari ini. Sekalian juga aku berterima kasih atas kalian sudah nonton dan kalian yang sudah subscribe. Dadah guys, dadah.